ni ili tuweze kufarijiana wana wa Mungu. Tumenye ku rugendo rwacu atari ngaha mu isi. Tujue ya kwamba safari yetu sio hapa duniani. Twebwe ntituzokwama hamwe isi gihe cyose. Sisi hatutadumu hapa duniani milele. Imvura igwa izuba ryake. Mvua inyeshe jua wake. Utunge canke ureke. Ukwe tajiri usiwe tajiri. Ube umworo canke bigende gute. Uwe maskini ama viendeke namna gani. Bana b'Imana. Wana wa Mungu. Tuzova ha. Tutatoka hapa. Kandi tena vyoba vyiza vyo muri isi warabironse. Iwe vema ya kwamba umepata mambo ya dunia. Nimbi vyisi vyiza warabironse. Kama mambo mazuri ya duniani umeyapata. Reka ndakwibutsa. Acha niukumbushia kwamba hari vyiza ubikiwe birenze ivyo vyiza wararonse. Kuna mazuri ambayo unawekewa zaidi ya ambayo umepata hapa duniani. Nimbe warabibuze ngaha mu isi. Kama umekosa hapa duniani. Mwene mama. Ndugu yangu. Mwene data. Ndugu yangu. Mushiki wanje musaza wanje. Dada yangu ndugu yangu. Mwana w'Imana. Mwana wa Mungu. Hari ivyiza ubikiwe. Kuna mazuri ambayo unawekewa. Kandi ivyo. Tena hayo tuzobiba mu bihe bidashira. Tutaishi ndani milele na milele. Hari aho tubikiwe. Kuna mahali tunawekewa. Cyo gituma ndio sababu tuko ndabatera intege. Niko na wafariji. Ndababwira ngo bana b'Imana. Naombea ya kwamba wana wa Mungu. Komere cyane. Endelea mfarijike. Hari ahandi mu bikiwi wanyu. Kuna mahali pengine mnawekewa kwenu.